Salam tabi basa semua. Begulai enggau aku Jessica Chung ba Berita Iban TVS pukul 4 lemai. Tu pengerembai isi berita. Pengasi Akta Standard Minimum Rumah Endur Diau Enggau Perengkaguna Pekerja 1990 Akta 446 beguna amat dalam nentuka hak pekerja seruran dijaga. Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Seri Fadillah Yusof madah, perkara nya beguna kena mantu perintah nagang pengelekai COVID-19. Dalam siti penerang ku iya madah, sesi atur pengawa ke diatur Opis Menteri Kerja Raya enggau Pengemeran Industri ngaga begunan nya digulu lebih 50 iku pengari ari Opis Menteri, ejensi enggau industri ngaga bengunan. Ku iya madah, kerjasama rat entara ejensi penerit adat enggau industri ngaga bengunan napi penanggul dalam mutarka isu palan endur diau pekerja ba palan ngaga bengunan. Akses bungkur telekomunikasyen ke manah agi beguna amat maya ke diatu. Telekomunikasyen antara siti perengkaguna ke patut bisi ti mayuh nerima peminta lebih agi peranak ke diau ba kandang menua pesisir. Kaban Kunsil Negeri Adun Meluan Roland Duat Jubin madah, pemansang arus teknologi enggau ke guna maya diatu ti bepanggai ba pekara nya ngujungka peminta ari peranak majak nambah. Nya alai perintah bejalaika sekeda pelin telekomunikasyen ba kandang menua pesisir ti nyengkaum ngaga menara telekomunikasyen enggau sekeda perengka guna ke bukai. Bisi tiga unit Wi-Fi ngena teknologi satelit VSAT udah digaga nengah kerejasama Lembaga Multimedia Sarawak di sitak Dun Meluan. Antara nya ba Rumah Achi, Nanga Beladian, Lasi, Julau ba tengan bulan Februari nyin tadi. Tu inisiatif Perintah Sarawak nengah SMA dalam nyediaka akses bungkur internet ba kandang menua pesisir. Servis Wi-Fi ti ngena VSAT nyediaka bungkur internet peneras 25 Mbps enggau penyauh ke ulih akses internet dalam 30 meter. Peranak Kampung Buntal diatu lantang ati, titi lorong Suhaili udah tembu digaga. Menteri Muda ba Opis Kepala Menteri Pekara Islam enggau DBKU, Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi madah, projek nya digaga beungkus 404 ribu ringgit tembu digaga dalam tempoh 6 bulan. Ku iya madah penembu nya ila meri pemaik ngagai peranak di kandang endur nya, laban nya ulih nyambung kandang bukai serta surau kesemak. Panjangnya 95 meter, 95 meter dibina dengan dengan komponen konkrit sepenuhnya serta railingnya besi. Jadi ia memang semestinya selamat digunakan oleh penduduk kampung termasuk mereka yang menggunakan basikal dan motosikal. Berebak enggau nya, nitih ke Syarbini Oren, Ketuai Ranting Kampung Buntal. Jematan ke udah 20 tahun nya diatu selamat diguna. Jematan lama dulu sebenarnya jematannya udah dalam lebih dalam 20 tahun juga lah. Keadaan jematannya nya udah kondisinya udah teruk juga lah. Bila lalu motosikal, orang lalu lalang jematannya udah bergoyang. Jadi masa saya juga ada kejadian juga lah, ada juga sidak jatuh juga. Tapi nyasi selalu lah. Jadi alhamdulillah kena itu yang seperti kita nampak jembatan baru dah nang kacak lah, tegap juga. Abdul Rahman ke mega Menteri Utiliti Bekal Air meri terima kasih ngagai Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg ti ngemendar ke projeknya. Kampung Buntal bisi semak 80% orang berikan ti ngembuan mayuh bengkah projek pemansang nengah Perintah Besai enggau Perintah Nengeri. Pemesai Upis Betanam Betupi Pelilih Serian ngelimpang ke diri ngabas kebun buah ti diempu Polo Anak Laking ti bepalan di Sungai Sentuboh, Kampung Temong Putah, Tebedu. Pun rian ti baru ngasil ke buah urung tahun 1998 kalak terbulih ke hasil RM20,000 semusim maya tahun 2018. Polo ianya siku pincin polis ngemun ke diri dalam pengawak berkebun buah kenyawari tahun 1990. Kebun ke ngembuan pemesai 10 hektar tu ngembuan 400 pun rian, mayuh bengkah varieti, 40 pun langsat, pun nyiur enggau petai. Kelimpah harinya ia mega udah berengkah nanam liak. Upis Betanam Betupi Begian Serian udah bekerja sama enggau Polo bagi ngeregister ia ba baruh program ladang kontrak serta meransang ia nyerta diri dalam program MyGap. Tuju tu ngambil ke ia ulih ngasil ke buah ti ngembuan kualiti ke makna serta mayuh. Enggau tu pemesai Upis Betanam Betupi Pelilih Serian, Heidilia Joshua ngarapka enggau kerjasama serta jaku peransang ti diberi ngagai Polo ulih mantu ia ngasil ke buah rian ti berkualiti serta ulih dijual ba market antarabangsa. Berita bukai. Sistem netapka ari betemu lutur ulih dibantai turun nengah aplikasyen BookDoc tauka laman web www.bookdoc.com. Nya siti chara dikena Klinik Pengerai Tudan ngurangka penyekut mensia mayuh beranti ba klinik. Sistem sechara dalam tali arus nya berengkah dipejalaika kena 15 Mac tu. Entara servis ke ulih diguna nengah sistem netapka ari nya baka kes enda entu raya, kes pesakit datai kediri, beperesa pengerai, enda ingatka ari betemu lutur, batuk, tabin, renga sereta pekara bukai ke patut. Ungkus kes penyakit raya tauka kes klinik indai enggau anak ke udah ditetapka ari sereta kes ngenyit enda ibuh nguna sistem nya. Pia mega, tuju sistem nya dipejalaika dikena nentuka seraka fizikal dikemeratka seraya mutuska rantai pengelekai Covid 19. Kelimpah ari nya, netapka ari betemu lutur 24 jam, sistem nya mega ngurangka timpuh pesakit nganti enggau ulih netapka ari sida nitihka awak diri empu. Mensia mayuh ulih bantai turun aplikasyen BookDoc nengah Google Play Store tauka Apple App Store enti sema deka netapka ari betemu lutur. Kaunsil Mengeri Miri MBM deka bejalaika notis kompaun sepenyampau RM1,500 ngagai sesiku orang ke ditemu ngelanggar standard atur pengawa SOP enggau gerah ti udah ditetapka ba baruh Atur Nagang Pemindah PKP. MBM mansutka jaku nya dalam siti penerang maya Hari Empat. Iya madahka pekara nya diterit tekala nya ti ngaul kandang endur ba baruh MBM. Beduduk enggau nya, raban penerit atur udah diberi kuasa bejalaika notis kompaun nya belalauka gerah ti diterima MBM ari ejensi ti bekuasa. Nangkanka nya raban pedagang mesti nentuka pelanggan meresa tikas pengangat tubuh, ngerejista diri nengah MySejahtera, ngerikod penerang pelanggan sebedau dikemendarka tama ke kedai. Raban pedagang mega mesti ngasika SOP lebuh bejalaika pengawa dagang sida. Tiga lelaki peranak menua tu ditan lebuh bejudi holo dalam siti ops ti dipejalaika di sebuah kedai makai di Makit Serian maya Hari Tiga. Ketuai Polis Pelilih Serian DSP Aswandi Anis madahka, ops tu dipejalaika urung pukul 3 lemai, iya nya asil ari penerang enggau tasat kaban iya dalam Op Dadu. Ku iya lebuh ops tu dipejalaika, seraban lelaki benung bejudi dalam premis nya. Semua saspek ditan lalu perengka dikena bejudi mega dirampas. Kes ditasat ba baruh Seksyen 72 Akta Rumah Judi Tebuka 1953. Saspek ditan ba baruh Seksyen 4 A A Akta Rumah Judi Tebuka 1953 sepengudah nya dibai ke Indu Opis Pelilih IPD Serian bagi pansik silik. Empat iku selamat ba dalam penusah bot karam ba kandang tebing tasik Tanjung Po maya Hari Empat. Ejensi Penerit Atur Maritim Malaysia Nengeri Sarawak nerima ripot sentang penusah nya urung pukul 12.55 ngali hari ba penyauh 3.5 batu nautika ari Tanjung Po. Direktor Maritim Negeri Sarawak, Laksamana Pertama Maritim Zin Azman bin Mat Yunus madahka empat iku sida ke tasah nya rayat menua tu, beumur ari 26 nyentuk 56 taun, mujur diselamatka perau ke mansa endur penusah ke nyadi. Semua sida dibai ngagai Jelatong Kompleks Maritim Tun Abang Salahuddin Komtas. Berebak enggau nya, sida dianjung ngagai Klinik Pengerai Bako ngambika diperesa sebedau dikemendarka pulai sepengudah nadai napi sebarang bakal. Sida nurun ke tasik nguna sebuah bot kelas B ari Kampung Beladin urung pukul 4 pagi sebedau bot sida dipangka gelumbang besai lalu ngujungka pechah enggau tenggelam. Berindik enggau nya, Maritim Malaysia ngansak komuniti ngambika anang nurun ke tasik enti sema gaya hari enda manah. Lalu enti sema sida nurun ke tasik mesti ngemeratka pengelikun baka ngena jaket laban gaya hari enda tentu manah naka diatu. Naka tu dulu Berita Iban TVS lemai tu, terus ngasika SOP enggau garis lalau ke udah ditetapka perintah. Aku Jessica Chung madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.